Customer vangve. Lason the laklak te ne ha. Mira jo bap chiphudam rong pu jo. So Birju aphansi. Birju! Oh, Birju! Ah, pilo pai. Dak lang tha, dak kulat nanghon tha. Ne ha kaprek kaprek asai klem nam lang. Customer ta vangve amo pen ta ha Birju pangthai dam lang ne. La kulat hon tha jo. Keram pidi lapen akejoi ta pidi. Nole nang sinang reng Selet mo. Ong. Selet ong akam kali. Sone pai kulat hon tha pu, kulat ahormu an veve. Puska chutney ta yang phong tok bok an do therak ong ne kedo ta. Po, pini thu ke thangnat te pok thap thot thelang an kangchir pok kru dop lo. La Teron hem akulat tik lo bon pini ke. Dak le potai dam tik lo. Sosoma chethon bon lep po. Dak lo. Phang, oh. Oh, pine ke nai ke. I pi, dak pen athang api thap thot thelang ti kangchirong lo lasi nang kulat hop lo long vang lo. Ko bisi ke jor pon o lo. Lake pi amari si tok bok bok det lo yo. Eh, lama yang phong mu mari, chui te nam tame. Eh, kalang ma. Lapu langding pen ke chome chono chini ma titi ahowat koson ne. Lasi asa ba vet dak lo mi bo. Amen ne pai ne pu akeram ne piri lapen akejoi ta piri tho lasi. Nangpi thekthedet po. Lason pu he. Nempru ko. Chumi ui mon. Nang pai ke thangta nangpu pelo ti ko. Nang pai pen ne ke chichini pame le nang ta. Ne chomar lang de. Aja sita. Dok loi pu ko. To to la kaprek chomar lang de. Chok bu. Thos ko jure bitang de lo bo. Bikam si chomar nang lang. Ne pai non nang nang hang biam de ikun ge. Nang pai han than de ji pa ko. Nang ne me nang chini pen te. Ning pakangri, nang men nang sano ne non ma kehang lo. Nang pai ke, ne han ke, thangta nangpu pelo ti ko. Nang ne lam kroi kre di. To than non ma ne men ke Bitu pu. De, ne men ne Bitu pu lo than non. Thalang ne non kehang nang men Bitu pu di. Oh pai. Pai. Yo, itum akulat nang ke Bitu si cholap lo. Bitu ha. Ko-ansi Bitu le chodet po, pachonang mati. Hala kulat le hon pame kanoi. Sota, mo ang beta. Lake ko. Nang pai ke ne han ke thangta nangpu pelo. Netum ke aphrang phrang pen jirpi barim pulo mati ko. Ne cholap ta thangta nangpu pelo nang pai ke. O pai ve pelo ti yo Bitu ke cholap lo. Bitu ha. Pachonang mati, ko-ansi Bitu le chodet po. Krang ling lo. La lang mai mo tovar jun ponpo ko. O pai yo bang e Bitu ga phole rong bon kok madam jui lo. Nang si pachonang po de ne han mo ang pulong le. Bai, o sota, kopusi, Bitu le phole le kelong pon kok ki-un po mati. La kulat ke hon sele lo bonak. Nang reng soi de hon pame ka. Nang reng sodak nang mo ke. Oh, ya pak ta, oh. Kopilo nang dak nang karjap lun ke, kulat hon noi pule. Kulat ke honji bom akulat ahormu anta bang Bitu pon lap lo yo ho. Heno ne ta vang jui lo. Bitu le kopusi kelong pon kok ki-un po mati. Dak koson sa Bitu ma hong than thao to. To. Halai hi long bon vera Bitu kali ti pai. Amen si Bitu pu. Monit, nang jirpo lo ha, nang jirpo barim ta ho. Ante kopi pusi amo pen Bitu Bitu pu le nang than lo, monit pu nang than nangji mati ke lo so nang sala. Nang sap sop bi pini thu ke. Nang non ha nang chere ka le velo bang non phole pon lap lo ho hormu mase velo kulat long ke. Jamai la. Chilut hor lo bon te ho. Chelang dam nang la. Pumat ave pin lang lo thur. Oh. Oh, chesong bo. Oh, di ka. Ta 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 ni na. Kon han ke. Kopulo ning the ro tang ke yo. Chona lo de. Jutha lo. Thut ko monit than nang thinang no ret ma. Kecho kechan ta angthin chepalang no ret ma ko. Cho ko nang ve chochola mo ne kedam lo. Thut. Kipipi kali mati. Pilo mati amethang si choche kangthok tang e choche pu. Kecho pulote ingthe ta rupo ya ta rupo. Are, laso ajoi arni vang ta lapuson lo. Bang along kechodun sikpik bang ahormu horma thiat po. La ajirpo atum aphan ta chipipe ne ta kephodun onglo. Pini ke son bak ne klem atik lo, laphan papho set ni an lote chichini po la. So la, lang ne pen chipho phedet lang la. Ekdom. Oh, ajoi vang e vanglo. Pini kepho po la ne rideng pen. Oh, kephang ok kelak, elang joi kreng hak ma. Oh. Ba ko jirpo na pen lo nang ke. Yi, dak an jo Teron hem akulat pen. Nang ke. Ne ma. Oh. Ne ke hang ta klem ave ongsi ladak ne ingni lun lo ti. Oh, lapu ya. Non along ke arni ta sopik mate. Kalang kalang. Tur ang mat ho pumat. Hang nang tur phak arni ta. Solam lo. Nat ma tibin kedo, ladak si ne ke kedam lo. Oh, lasi ne ta nang theklok si, mo pen nang theklok si dan mang rai. Pilo lake. Eh, lama, lang ti ko ne ta jun dor de lake. Ne lang lang, ne lang. Lang kangsam ho. Kali lang lang ti kopi ahormu. Jun ri anta. Oi. Thoi! Wah, kopi alang si kanem ro teng lama kejun nop. Po. Follow, follow bo. Thoi! Kopi alang si lan pin kanem ro kanem ai lo. Amo pen ne nangthan lo ke jun ri pu, nang ekhang non ong tang dia lo ke. Arju thekthe amonit ta. Kopi alang ma la lang than lo ka. Ajar alang da lilo hala chainong aphi-ing chelong. Dolang, dolang. Hala habit ajon tu he, kindu he. Kindu aphi-ing adak dolo hala. Ne punu abang keso non malom. Lasi lahoi aphi-ing alang jun lo pote. Hala kidney sapha muchot di pu. Lasi ponpi pu. Ne mo pen jun ri pu nangkhang dun pik lo. Ah, phui, nang a. Keponji thelak lak te kecheng men siang than ing mati ko ha bang ha ne ponpi thelak lak te. Hei, ko mo non phi mo non nong nong jun na he lason. Ne le chokche lilo nang lo. Nang ke amonit ta jong bo ho. Kaike ta bang along thek dun lok ahormu aling kecho dun. Bang akulat ahormu chine chopi ya titi in ke bang nang chohang lo bete nang then lang no mati ko. Nong vene an masi joi thekthelo ne lang joi long si chingthang lapu. Lasi kamatha nangpo. Mat nang chini. Kepho nangji ot lo ko lake nang ke hinu polo. Jirpo kali jirpo chera nang ahok alam me. Kali asilor ke lang no tame lason kepho vekpo. Ne le nang jirpo kali des tame nang pho vekpo arnisi ke. Non ne pusi lapu chalo ko komane bang ke amena phing alang pajun kruk tahai lo. Phut! Oh! Rat atum, ne ta pini pen ke jun un-e lapen bang along chodun-e lo, ne methang si chinampo.